Bisa bahasa Batak? Ah, udah. Walaupun nggak bisa, kusuka-suka pun sedikit. Selamat berbahagia buat kedua pengantin. Semoga menjadi keluarga yang menjadi contoh, keluarga yang baik di hadapan Tuhan, juga di hadapan keluarga dan lingkungan. Ada perkataan dari orang tua dulu, dalam bahasa Batak kalau yang ini. Dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Badanmuna ma tong na so jadi sirang. Alai anggo tondimuna tongtong ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa giring-giring gosta-gosta tu boras ni singkoru. Sai hatop ma hamu mangiring-iring huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Rimbur ni pangkat tu rimbung ni hotang. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan. Emma tutu. Parsaulian. Emma tutu. Songon i nang di hamu abang nami dohot kakak nami. Las rohanta sadari on. Las rohamuna ate, Bang. Sai anggiat ma las ni rohamuna sadari on mangkorhon ganjang ni umur jala hahipason tu joloan on. Songon i nang saluhutna angka pinomparmuna, i ma ama ni Jakob. Turut berbahagia ya. Mudah-mudahan ma tu joloan on saluhutna keluarga besar sai diramoti Tuhan. Dison, Abang, adong do hupasahat hami tumpak na godang na sian punguanta wilayah Batu Aji. Alani i, Abang, songon na nidok ni natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi tapatupa ni punguanta, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Hupasahat hami ma tu ketua umum laho manimpuli. Ya, pintor disimpuli ketua i ma. Iya. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di bagasan tingki on. Di hamu keluarga Ompung Jakob dohot pengantin nang sasudutna keluarga na ro di partingkian on. Di las ni rohamuna di bagasan tingki on, saluhutna punguan Si Raja Lumban Tobing se-Kota Batam, dohot do mangkalashon di ulaonta di bagasan tingki on marhite haroro nami. Asa gokhon sipaimaon, joujou sialusan, on ma haroro ni punguanta laho mangadopi huhut mangkalashon ulaonta di bagasan tingki on. Anggiat marhite haroro nami saluhutna, lam martamba ma las ni rohamuna di na laho manjalo huhut mangalehon adat tu tondongta. Di bagasan tingki on pe adong do huboan hami tumpak na so sadia i. Molo pe tung so sadia annon na hupasahat hami, ganup keluarga nang marhite punguanta, sai Tuhanta ma na mambaloshon pasupasuna, manambai di angka pasupasu tu hamu tu joloan ni ari on. Di anak nami, selamat berbahagia, atas nama keluarga besar Si Raja Lumban Tobing mengucapkan semoga menjadi keluarga yang barokah dan sakinah. Tuhanta ma na mamasumasu hamu, sahat ma pasupasu nang saluhutna sian angka na marholong ni roha. Alani nuaeng pe naeng ro ma hami pasahathon pangurupion nami marhite tumpak, las ma rohamu na manjalo, sai Tuhanta ma na mamasumasu.